mtsikanayu wangobeka mwana, mamuna wake wathesa banja, iyeyu atangobeka mwana kumene. Mtsikana amene zina lake ndi Fenita, amachokera ku Blantyre, komwe uko kuchitawira. Mtsikanayu adakwatirana ndi mnyamata amene amatchedwa Taulo Liwonde. Taulo Liwonde ndi mnyamata amene amadziwa kuthamangitsa mafayilo, ndipo china chilichonse amampasa mkazi wake Fenita. Anali ndi banja labwino, adakwatirana mu chaka cha 2024. Ndakuti mu nthawi imene amakhala limodzi kudapezeka kuti padali zinthu zina zake zovuta zimene amakumana nazo. Nthawi zina ankangwira Fenita ndi mameseji achibwenzi ochoka kwa azimuna ena. Zotsatira zake Fenita ankapepesa ndipo Taulo ankavomereza, koma iye uja sankadziwa kuti Taulo adali m'mapulani ena. Ndakuti mu chaka cha 2025 chakumapeto Fenita adatenga mimba. Zotsatira zake anakhala mpaka na mu chaka cha 2026. Ndi mu chaka cha 2026 kwapezeka kuti mtsikanayu amachira. Zotsatira zake mwana uja anabadwa. Atabadwa mamuna wake anabweretsa mapepala, adamuza mkaziyo ndikufuna divorce, iwe ndine banja latha, sayinira. Ndi Fenita analodabwa pozindikira kuti mamuna wake molomo osangalala akufuna banja lake lithe, akuti china chilichonse chimene umapanga ndikuchiziwa, zoluma ndiyenda njomba ndimaziwa, koma ndimangodikira tsiku limeneli. Zotsatira zake Fenita asowa zochita, ndi pamene amabweretsa nkhani imeneyi kwa ife. Ndi ifeyo tabwera ndi nkhani imeneyi ndi cholinga chakuti atsikana ena ake mutengere phunziro. Atsikana azimuna afe tili ndi mitima yosiyanasiyana. Pala anthu ena ake mumapanga chipongwe mumapepesa amayiwala, ndi pala anthu ena ake mumapanga chipongwe sayiwala, amangodikira tsiku limodzi limene adzakuphunzitse. Amanena kuti ndalama ina iliyonse imene ukumpasa mtsikana umakhala ukulipira school fees la phunziro limene adzakuonese. Chimodzimodzinso kwa azimuna, choyipa china chilichonse chimene ukumpangira mamuna umakhala ukulipira school fees ku chilango chimene uzalandire. Pala atsikana ena ake asowa banja chifukwa cha zoyipa zimene anapanga kwa azimuna ena ake. Pala atsikana ena ake mabanja anu anatha, simunapezenso banja lokhazikika chifukwa cha zoyipa zimene munamupanga wina wake. Akuluakulu, nkhani ndi makamba, munchina chilichonse chimene ukupanga esesani kukhala munthu achilungamo, chifukwa chilungamo chimawina munchina chilichonse.